mancing gaurang. Wah, gede banget loh. Gede banget nih. Mancing gaurang. Wah. Wah. Ora kena loh. Wih, meneng wih. Gondol sing adoh. Makanya gede loh. Gede nih tak kelongan aja. Kayaknya iwaknya putih-putih loh. Ya orang abot terakhir timai marahnya. Pancingnya pun wolo banget. Kue. Kena lagi. Umpan muncul. Dewa jigle anak. Muncul geng. Sip. Gondol sing adoh. Meneng dong. Sip. Ora kena. Wae cilik. Meh. Oke. Stay. Kena sitok. Lumayan ora gede. Yo. Ini usim. Masih betul dewek ya. Wae sangar-sangar.
lumayan